Bali, rahayu, rahayu, niki terkait konten, kembali dan niki. Kan nyolo mau. Ada. Niki lagi dalam channelnya. Niki sampun sami dilukat, Bapak. Ya. Ada gini nih. Ayo, masih ada gini kayu-kayu. Apa sih? Celap. Dah. Kita jalan. Mereka ini menyesal. Itu kudu melahirkan. Pang ada udah tepuk bajang-bajang. Bajang-bajang juga. Orang hijau kita mani, orang hijau. Ada orang kita mani, ada orang hijau. Ijo pulsa apa deh? Ijo pulsa. Sing ijo pulsa. Wah, nih. Tadi mana sih? Tadi mana? Penabuh punika Sekak ISI Denpasar. Penabuh Sekak ISI Denpasar. Suksma, suksma, rahayu sareng sami. Sayuwakti pisan, Dé. Tiang, Dé, tiang. Yéning gendang runda wacana. Hari kosong iki. Oke, oke, oke. Bakal ada di Pekan Batu. Mapan kéné jagaté suba rub. Lan, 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 libur nyama jani erén yang tu. Jani erén, jani erén, biasa, biasa. Kanyel. Tapi kok kanyel dikit enak nih. Wah, wah. Honda di jalan yang tu. Amana kadang dua puluh. Amana kadang dua puluh. Loh, satu lima, kan mama, aduh. Atur. Emas mo kadang tiang urung. Emas mo kadang tiang urung. Bagus. Mau pamit ya? Mau pamit ya? Thank you. Ke sisi, Pak. Hah? Ke sisi, ya. Sibuk cari tapak. Tapak. Burung ini. Tapak apa kan? Mana ya? Oh, nanti menit dulu. Nah. Hah? Hah? Aduh, apa? Bener, bener. Tanjung Mas tuh apa deh? Tanjung Mas ini. Bang, ada kan? Ayo. Thank you. Hanya harap kuat. Suruh, suruh medal. Puniki panyeroan Palungguh Cokor I Déwa sareng kalih. Sampun kayangga sampun medal. Uli satu kalani. Satu kalani. Atur paliwaran maka rupa. Wari-wari. Makaluyan mangkat wayu pinarika tunaning pariyati. Menawa sampun siaga pinarika, pangertanaken ri sapuja sira wantun. Yayan trimangkan luraken, ante pakreli sapuja sira kuwasa kayuwani. Déwa Ratu Sakti Panjang, nénten wénten buku. ten paling laku. Mau bener padi satu lagi. Apa kang nimitane ning ulun tumedun ing kéné kali. Napi ta? Wénten. Yan mangkana ing ulun ngajaraken pagi itu, aduh. Nalika maka dua, pinaka kabeh. Ledang kayun Palungguh Cokor Déwa. Kaya déwa. Duaning Palungguh Cokor Déwa. Yang kamaken titiang, saking dateng ring Pinaka putrining malih wéntening jagat Madura Tirta. Kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Dados putri. Déwala. Dados putri. Déwala manawa, déwa pinéda aning jagat natan kasitan panca kaliwan. Kawéntenan dua pinéda jagat, nénten kasida pekasan. Liang sempet, suka duka. Menawa ring endi sing saling ulun. Menawa natan kasidan, natan mata yang sama. Ring. Menawa kita natan ngerupa. Ing ulun pinaka putraning Naranata Madura Diraja. Palungguh Cokor Déwa pinaka putra Déwa Agung Madura. Bener. Yan mingkene rupaning ulun. Ulang ulun pinaka putraning Madura. Yan yang niki kawéntenan Palungguh Cokor. Menawa ring endi, menawa sing kali ulun, manumati wénten mandep. Dan mangkana kadiang punang. Menawa ring endi linggih niki, yan mingkene. Rupane ulun pariwara. Pati kawéntenan sétan pulang. Liwih samangkan menga sesila keselingan. Yan mangkana menga sesila. Tuan tapa iki? Pancing bocor. Hidup tanpa gunung ini di bumi. Yan mangkana lah kena tiga, tiga pengajian. Untuk guri lampas sira tuan. Menuju maning kaya kenapa? Sané mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa. Dadi kayang dalem nang panugrahan. Menawa sih yang-yang tadi, ngatan sih yang-yang mari, lama kan kita dapat kita nanti. Waduh, waduh. Aduh, jadi naé jadi matugas. Siang-siang jadi bekalo itu. Siang-siang. Panembahan Bumi Perang mari kenangkan. Wong abangé aku ingkang keangkat, muang ing kanan Surya Chandra Nata. Wali kanan, tengah ing sekre kanan. Antianana wong manusa. Wong ngloro penikanan. Sampun tunggu kematian. Antian. Kenapa kita nak? Asisten, Len. Asisten. Wacekan kanan, rendek, rendek setan, amang. Lihat kuda kalau kuda. Wawan, wan wani. Wah, kawan mulun berkait. Aton manusa bina tanah rupanian. Maka angkuh sariraga duwé niat manusa jati. Sawana. Mas takut tanah kawinan. Siapa di tanah? Dasa namaja. Ya. Waduh, waduh, waduh. Ulun wani ngoyah pati yogan paduka Hyang Betari ring pangangkan. Agung pangampura tunas titiang, ring palungguh Hyang Betari. Titiang boya ja nénten wénten tiang. Pinaka putrining riki ring jagat Medalem Diraja. Okan ika naranata titiang sampun pedek angkur ring ajeng paduka. Putrining Matalengkung. Ayu Angki. Menawa apa kanah suwaya karyanta muparak lawan Yayati Kisrian. Menawa kanah kaya pacumudenta. Nah, waduh, waduh, waduh. Waduh, Hyang, Hyang Betari. Lindung kaki rasa titiang urip riki ring jagat. Pinaka putran Sang Aranata. Yén kadi sapuniki, kurang titiang ring dija kangge putran. Menawi sih paduka Betari patuh kadi titiang-titiang. Pancen dewa pranganan titiang mangda wénten titiang ing jagat. Nanak maka putrining Matalengkung. Ayo, ayo kita warah makan. Apa Yayati Kisri? Tan wenang. Apa jahakan? Wong tan musuhan makan. Dan anu wong. Amat bakal mati jangan jangan. Yan mangkana kadi ing satuaken Hyang Betari. Menawa sing paduka Betari, lamakana sida kawih panugrahan lawan ulun ing kene. Yan kadi sapunika tirta wacana duwe. Parama suksma ring Palungguh Paduka. Saha ledang Paduka Betari ngicenin panugrahan ring titiang. Waluh padu antek. Wakulun patut kapetan. Pramandikaning suksma apan sampun sida. Maka putrining madelem mawali marupa manusa jati sangkaning panugrahan Paduka Betari. Mangkin puyung kita sampun mawit. Awit nian mangkin juga kita makangaran Ni Diah Tanti. Menang kula kita. Wong limakaken sarana nikana. Astagfirullahaladzim. Menang kula kita. Pamit. Wali wetone kanang setra. Inggih. Pakulun Paduka Betari ayo. Luhur panugrah Paduka Betari. Mari kanang wun-wunin sira Ni Diah Tanti Mas alungguh maka panugrahan sira Paduka Betari. Wah, lihat kono mangkana, ayo kula kita mriki. Amit kahanan kanan sira. Yen ana wong manusa, wani kalato pangita kasih, menang kula kita nata. Wong manusa mangkana, wong sira yang ngene. Wong ulun Paduka Betari ayo saksana. Menawa yantan repat agung ibu tengen. Makusah mastaka ngaluweten ikanang pertiwi, apan tan resmin jiwa. Satya, diparaya hakmik, Maka kamanikanan sida. Kadian kalungguh, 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 Paduka Betari manikanan panjang. Wajah kanikanang saingon-ingon. Maka ancangan kita bersama. Apan silih musuh raya. Mumut. Warikanang kaya. Maka kita kemut awan kita jak kanjeng mas. Pamit di kahanan di kanan sida. Nama kami sida. Pamawi. Masih serta di kanan jagat. Yan wong manusa nglaraken kanang yadnya. Kan wenang sida mamitana. Jalan. Yen ana wong manusa duraka, wali kanang jagat. Wenang. Sida anadah mamitana. Yan mangkana sida kalungguh, kalungguh, kalungguh. Paliwaraning Candra. Uriwus anu panugrahan Sira Hyang Betari, yaya mingkene luur kawibawan sira makutha dini madlem. Tansah pangaran sira titiang Tanding Mas. Dira kasesrahang pangraksa katengeting sedarane, sedara tandang ayune. Kuasan sawarga king desti Teluk Karang Danu, kuda anja-anja, maka ancangan sira Betari, mémé lakan. Ini sing tunas panugrahan. Tunas mai panugrahan mai. Apa sampun? Mémé ringin panugrahan, uli memoh pejit dadi memoh manusa. Iku nunas panugrahan. Pang gedé enten awak di bendek sawane. Ane jak pirang jak tampuk. Pariwara. Apan gacita mapetelikan berdaya. Anjiwi panugrahan Hyang Bhairawa. Inap pada wani lila-lila masugihan jani pada. Jani mara bani masugihan. Makana sigra. Sampun, Ratu, sampun kayang kami écéh-écéh. Apa kesian, Nyai? Wah, patah-patah sampun kami. Maka diri, iwu ya, musuh jani, sok isin nang kejeroan. Bareng peparing. Oyong ayu uyang-uyang nas tawang. Apa kok muncul? Liak kadén bisa uyang-uyang. Kalau pun liak kadén ada liak débék, belum tawangi. Amah apa betul? Kirang, kirang, kirang. Apa buat? Kalau nek cara camplung memes kan. Cara betil cenik, ya cenik, ya ngerapat gitu. Kan awak ayu tuon, pemijang batas tawangi. Nyam. Cacak ini luung tawangi. Ada cendang. Apa dan karpet. Nih, Bu, karpet apa? Karpet alami ini. Hah? Ini apa karpet alami? Oh. Bincang nih. Kadang ini karpet pernah minyak batas. Sing man kali karpet nanti kita. Aduh. Minyak. Isi biasa. Ya. Hah? Ah, pas gede biasa ada nang terak, maro kanu. Bener gede biasa lagi. Ada nang terak, maro kanu. Ah. Ah. Sing matur ngene iki. Matur yang mana? Kejingak, kejingit ngene. Perintah kono mangkin Paduka. Panenak-enak. Ya. Kada pacang ngawur. Suka tanpa wali. Sing terus sempat kena aliwala. Yén sing kéto matur ring Ida Betari, Ratu Betari yang mula anu jak bancet urip ya. Sing man panugrahan. Nak dadi mas panugrahan paksa wong dék tawangi. Kenapa ida kadi roda, eh? Oh. Wal jadi disukani kapaica panugrahan. Sokanane ngaji kawisesane mémé maka ratun kalian. Sokanane buta budi kala kali mémé kapakusuhan. Sat maka mémé pinaka suku kiwa tengen idane lakar nglimpaken nenget setarane. Apa mawinan setra tengen? Pang sing awak manusa paliwara. Kadén setra tongos kotor. Pang sing lah ya pangrasa kéto. Manusa mangkin nak lain utang luhur di setra. Né bebelé. Wiréh setra tongos suci. Tongos pabersihan. Sakananing mala papa petaka di setrané. Sing ada utamané suci sing setra utamané. Mangkal melang raksa, melang dija ja ada manusa. Bani lakar sampah sing tenget mesti tuwuk. Hai, yén ada manusa ngawag-ngawag yo, yén yo ada manusa nanem sing ngadok nambah, sing pantes nanem yo nanem, sing pantes ngabén yo ngabén. Ngalambok di bumi ini, nih tegak jani, panugrahan Hyang Betari. Lep. Boleh. Minget-minget sini dia penting. Kapan kapica panugrahan watek ing sisya. Liak makejang dan pesuwun tekén. Au sisya né liak makejang. Bang jangkil itu. Bang jangkil au sisya né. Yang ini merangkai meparek, meparek itu loh manusia itu. Bae, bae, bae. Ah, kalau kadén-kadén kota. Mapan jani suba ada di ajeng Ida Déwa Agung. Matur, matur jani malu. Wénten napi Ratu Meseng titiang? Nyak santeng-santeng. Sampun latihan, sampun latihan, kan gitu latihan. Idan uruk nai. Tiang, tiang, uruk. Oh, ini malah ini ya, makan latihan, latihan. Wah. Ukuran tangkuk ini. Oh, mangkene kok ngajak. Né warak dik ngurus kacang kacau ya malah. Wah. Oh, ini, bukan, oh, ini, ini. Ayo, ayo, cepat. Oh, ini bawa kok. Oh, ini yang lekas tadi yang sangkul itu ya. Nyanak wetukin sisian kupel samu. Ah, sisia, sisia. Kananing siap masiwa lawan itu siap lagi. Mangkin ngejar siap lawan itu nah. Nah, beng-beng, beng-beng aja itu beng dulu. Mikir akan ikanan kawisésan ke mungkin ke panugrahan, mungkin ke kerajaan, panugrahan ke kita, anu kita pasal. Édéng. Nah, jani bae édéng pepisan nyai. Pasti kosong ajang-ajang. Sida kita wiparaya angraksa ikanang sétra. Kadang jani nyai dini ngraksa sétra, yén ada manusané campang, bani ngusak-asik sétra. Ya, man tugas yang dano. Ada yang apa? Ada yang apa dengan itu? Man nyai, apa sih? Matur jani nyai lo. Yan makana sira abet ikanan lungguh tu. Oleh ading-ading makayang ayu ada. Aduh. Ayo, tengah tapak, tapak. Mana yang mangkade? Hyang Banowati, Hyang Durga Dewati, Hyang Dewati, Hyang Suksma. Kamu pilih jagar apa proro? Aduh, akhirnya pemilihan presiden sampun lewat. Astungkara jagat Ida Dane sareng sami aman, tentram, dan sejahtera. Nah, amun tuan gen, celek, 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 ada sing guna ada kan. Ya sudah, ya meduur makan-makan. Iraga saling gut-gut beden. Jangan sampai terulang lagi, astungkara pemilu 2024 puniki lancar. Oleh jumah amone tebel pipise. Ning abang satak tampi. Pak, tulungin yang Pak aliang suara, bang, loudspeaker sih gitu, nang alih suara tuh. Pak, nyidang aliang tiang suara, Pak, ampli bang sih gitu. Tapi iraga di Bali sing dadi gentar. Karena iraga di Bali apa modal iragane bukan kepada proses itu saja. Swadarmaning agama, darmaning agama, dan darmaning negara harus berjalan sebagai warga negara. Patut kita melakukan proses demokrasi, tetapi sebagai orang Bali tetap harus patut iraga ngajegang adat, budaya, dan tradisi iraga di Bali. Nih, yang tadi ngorta mah di belakang. Besuut pakai, Pak. Alih gitu. Nah, ini Bali tuh, nak unik, gumi Bali itu paling hebat. Paling hebat. Dija ada bangké nomplok motor. Oh, nak besigap pecalangan ini. Pak, Pak, apa nih ke parkir, Pak? Tomplokin bangkénya. Ada bisa bangké nomplok motor. Sing maksudnya negen, ah, itu masuk akal. Karena raga di Bali tuh, angkala gumi Bali tuh gaé tenget kén leluhuré pidan, pang sing iraga campah. Campah kéngkén, karena iraga di Bali niki nak bo banget bekel-bekel yang sederhana. Sederhana kéngkén, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelanggar batas tidak boleh dilanggar. Sederhana. Makanya nak Bali pidan mula kéto, jeg kéto. Jani liu calonarang picek undang liak. Mai, mai liak. Jani jeg caloné ané puan masima krama tuh undang, jeg sing teka-teka. Bu menang tuh. Ada menang, ada menangis. Ada menang kangin, menang kauh ngajeng lo di jalan itu. Nak juba jaman jani, yang penting iraga ajak onyot, tiang berpikir, kurené man metakon, "Pak, nyén coblos tuni, Pak?" Gitu. Adi metakon, "Mak," gitu. Nah, perlu masih mak nawang kadang ragu mekurenan, nyén coblos, do pikir itu, yang penting minjep peteng nih, mak kecoblos, Pak, gitu. Wih, raga kan ada penting nih. Iraga mekurenan pang nyak saling kilit, pang nyak saling seluk, pang nyak saling gulit. Nih penting cara iraga di Bali ngajak nyama tuh. Pang nyak paberiak-paberiuk, pang nyak paras-paros, pang nyak saling metakon. Karena jani liu kejadian di Bali kéngkén. Ngajak nak lén, yo ramah, ngajak nyama pedidi, yo buik. Bali tuh. Makanya penyakit nak Bali ini telu, siguk, sentimen, iri hati. Itu penyakitnya asal ngelah pipis mabelanja pesu. Asal sing ngelah pipis nyama angkehin. Ya, pang, bila perlu warung di désa bangkrut ganti penganggain itu. Adep di balé nasi jinggo, anggoin. Adep pulsa kanti anggoin tuh. Bakal liu nih. Yang nyuman yang laundry buka adésa ngelah laundry. Penyén laundry das. Medagang jukut adésa, medagang jukut. Bangkrut adésa, bangkrut. Makanya raga harus celang-celang. Kira kurenan tiangé, kurenan tiangé dadi pegawai, yang dadi pragina, nyén lagek nyén nawang, nyén liu liak ané kesasar, yang memasarkan. Oh, kurenan tiangé lén tugasné. Nah, iraga nak bawa galah masing-masing, makanya lan bareng-bareng dadi nak Bali, pang tetep iraga ngamong kebalian iragané, kéngkén kebalian iragané. Agama tetelu, nak Bali tetelu agamané. Agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Oh, telu agama nak Bali. Sing agama Hindu berdasarkan dari Weda-Weda dari India. India itu adalah nehi, nehi, dana, dana. Kéweh iraga di Bali nak againa agama animisme, percaya dengan roh. Makanya iraga maagama leluhur, nyén jenu maagama leluhur, ya man keselamatan ané luar biasa. Agama dinamisme, agama percaya dengan kekuatan-kekuatan gaib, batu bantenin. Batu lu. Tumpek pengarah kayu aja ngorta. Kayu aja ngorta, tapi panakné puikinan. Oh, nak Bali tu. Cicing aja ka ngorta tumpek kandang, tapi kurenané puikinan. Cicing ni sayang, dia kurusan sekarang si Bobi. Dia 6 bulan sakit, kali Bobi panakné cicing ni. Bobi ada, panakné belotong ada. Soleh-soleh di Bali ni. Jalan-jalan semengan, cicing ni ajak ke jalan-jalan gitu. Cicing ni gisin, "Eh, jangan lari, jangan lari." Coba kurang itu, nyai matang ini. Cuma jangan ada pakai dapat, ada yang ngelah cicing, lu, lu lah cicing. Jadi Bali orang kirim lu jadi pusing lu presiden tuh. Dia nak bingung di mana tuh. Ini orang Anies, ini orang Ganjar, ini orang Prabowo, ini orang Ganjar, terpaksa kayaknya yang mana. Siap menerima masukan apapun bentuknya. Nak tidak suka apa tidak. Nak iraga kéweh apa lima kéweh tuh, sing melima bin kéweh nyeluk sing ngidang. Kok ngelah lima kéweh. Lah, Pak didapat ngelah cicing dulu. Wah, harga cicingnya 16 juta paling murah. Mamané toroh anu bungkus mau packing-packing di pet shop. Ya kanggoang di peken beli pindang. Cicingné ke pet shop, menék mobil masih. Kandang ji 24 juta. Oh, umah sing misi pintu. Kandang 24 juta, umah sing misi pintu karena triplekné jebol. Cicingné pang telu kayeh. Ia manus sing misi koréng ya. Begitu ia pindang wah amal ini. Cicingné ngamah adi gitu, takonin, "Adi, adi, bangin cicingé Pak Dé naké ngajung." Aduh, cicingé mula bangkiné pang seger, Pak Dé naké ngajung cicingé bang pindang. Ah, aas buluné nyanan gitu. Oh, bener Pak Dé lengar tuh pindang amah. Iraga kadang-kadang pelik konsep hidup nih. Cicingé koné bang adi raga ngamah pindang, sing amat lengeh. Cicingé suka ngeling, yuk, panakné suka dengéng. Cicing. Nak betul cicing. Cicing. Panak nomor ngamah sing bisa ketua panakné. Coba cicingné. Popi kenapa? Aku cicingné sing menurut prauroro apa? Tapi suksma ring semeton Bali sareng sami. Titiang atas nama seniman masyarakat Bali sareng sami, suksma ring semeton Bali sampun memilih putra-putra terbaik Bali siapapun itu untuk sebagai wakil di DPD RI yang akan mewakili Bali. Astungkara nunas doa dumadak dumadik niki mewakili sami semeton-semeton ring Bali niki. Tahun depan titiang maju dados bupati ring Probolinggo. Dengan dadi bupati di Tabanan, dadi pekaseh kan gagal. Milih ajak telu, milih urunan. Mémé, cang, bapa mesti nyak milih dong telu ngoyong. Makanya jani kéweh iraga di Bali lan bareng-bareng jaga Baliné pang nyak gumanti Baliné mataksu. Nyén ané ngawinang Baliné mataksu iraga. Apa ané ngawinang Baliné mataksu? Karena iraga nyaga taksu Bali, da campanga Baliné, da uganga Baliné. Dari nyangké napi? Calonarang misi bangké, tenget. Tapi misi punyah tuh macampah. Ayo, Melia! Ah! Omah, omah! Yén sing liak stres, sing ngalih gaé. Makanya iraga pang seken nyalanang taksu, pang seken nyalanang seni, pang sing madasar ban punyah. Tuh, ané ngelah nyama nih, ditompél, dijelak nih, bel! Bel! Tuh, tompél. Ngoto ya. Resepsi urung panggung. Tangan hari misi plastik ujar itu. Yang belum sing ini. Hah? Hah? Nah, lah. Sampean bilik ganjel apa pernah? Ih, nengil nih. Ya. Kal kéné ya. Ya, ada, Bang. tawang. Yah, nu to. Mara tawang. Win, Win, Win. Apa aja pelih aja kali jelema. Matiang, Win. Dini ternyata pura yang paling super tinggi. Pucak Tekoh Kauripan, dinilah pura memenangkan Praroro. Sorry. Ya, boleh tuh. Nomor berapa dipilih? Dua. Ternyata. Ci tepuk, ci. Ternyata gua baru tahu sampean pilih Praroro ya. Halo, luar biasa, suksma titiang luar biasa. Dija ben ngalih, dija epek. Lihat. Ci mula jahil, ci jak mundur. Akhirnya dini raga ngatur ayah dija ci ben ngalih kéné kalangan Calonarang cupit. Jén cupit orang. Sing dadi bongkar. Kéngkénang bongkar bantuan sing ada. Ci, pura ci bongkar buung manibak. Yé, omong ci. Pura aja boleh malu mantunya kan? Maksudnya bantuan uling di pemerintah? Sing, ngesing kan jin tunjangan. Oh, badan pura manibah. Ibah kan? Ibah. Nah, ada gitu, nah, onyang ada pejalan tuh. Hanggalan ini luar biasa, suksma niki, semeton titiang saking ISI Denpasar. Luar biasa, alit-alit. Nih, sampun nyarengan. ISI. ISI Denpasar, di berak-berak, kali ini. Di berak-berak ISI nak ini, ISI itu kan moko-moko. Bering nih. Sing ISI tulang. ISI, Institut Seni Indonesia Denpasar, ada macam-macam. Uling in, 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 set, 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 in. Institut. Institut. Institut, berarti ini ketut itu masuk. Tut nyamprut. Bungut siang kali dini nak mau pilo ada panitia. Nggih. Penabuh matenda raga sih. Apa maklum nak mahasiswa gelem-geleman tuh. Si selamat. Aja, lah ati jidek das benyah gambar ji. Sekan motor sekan semangat menjadi suwok. Aduh. Sebuah motivasi dalam berkesenian harus dipegang teguh bagaimana kita mempertahankan bisa ganjak praroro. Ya gitu, zaman politik besuut. Besuut. Jani raga ben kembali harus menyamo, menjaga persatuan. Raga ada di Bali. Éling kan, ané paling penting apa? Menyamo harus ingat dok kadi raga iya kan ajak nyamo. Oh. Itu penting. Karena hanya dengan menyamolah kita merasa nyaman. Oh. Sehingga bergaullah dengan Nyoman. Modél mau cikecuh aja dong, kan? Oh, dong gitu. No, gawang ke bani ngomong, nyén pakai tutur cine. Dadong, hah? Dadong ci dong sombro dong. Bungut ci awas ci dong sombro. Kan mano mitra ya kacang. Ramang sejauh. Kan dadong ci mitra ring cicang. Delek wati sugra titiang. Semeton titiang sami-sami sané wénten riki ring Banjar Badung. Peneca. Hah? Peneca. Tapi Penecau. Penecau. Ai, tak mau naik ke mana penecau ni. Munyiné patuh ni, jak, jak. Baru takon pajak aja ditau. Tapi ini dua puluh bahasa Inggris sih. Ayo, waktu. Why, why, my love? Pidan, pidan mulai. Bye, bye, bye. Wah, bahasa Inggris. Dan sing awang-awang gumi Penecau, dia sing awang gumi Penecau. Lahir berbagai macam seniman ini tau. Sudiro. Nyén kadén cina dini ya kan? Mantan pejuang nasional. Nyén. Profesor Doktor Sudiro Husodo. Diro, wah. Sing bisa cinempau. Again. Maksud bungkus. Ketan sih harus. Nah, kalau ada macam-macam, jadi diteruskan oleh badan nyemprot. Kertajaya Nyamprot, Kertajaya Collection melayani segala jenis busana tari Bali, mulai dari pakaian rangkaian. Sehingga kemudian promosi di pangman pakaian gratis. Makanya kéto to awak baju ngomong di gumi Peneco dini nak luwih-luwih. Ditu ci ngalih kéné masyarakat atu. Lagu nang meneng-meneng kéné kan sina blok-blok ibu-ibu nang wikan-wikan nang kejang. Lajeng badi lemo kéto penyanggrahan mereka dini ci besangno ibu-ibu mau baju barak kawan jet gedé itu. Ini, ini tuh udah barak-barak tuh uling keluarga PDI Perjuangan tuh. Ah, cak ada yang wargi pandai dini. Memang bantuan PKK tuh. Makanya itu baru ngayah kéto nah luar biasa. Saya jadi jumah ci yo. 3 jam nggak disuwun tinggal sana nanyain lo. Ya, bukan ini, bukan tinggal bukan nih. Inggih. Di sini cerita. Inggih. Pohon, pohon. Dini kéto penyanggra luar biasa. Tapi Gianyar mula beda. Iya, Gianyar mula beda. Ada macam-macam. Sang mula bangga aja gumi. Iya, mula bangga. Peken tuh jalan tuh di Blahbatuh. Apa tuh gumi? Nya gaul cak moci dia. Peken dong buat tuh ya. Sing sengaja tuh. Sing. Ibu-ibu nanti sing bangun ini jadi. Wis ya, no. Udah gitu apa, Jing? Makanya ini luar biasa, awak sugro, tiang ibu, ampura ngetingan ci ibu-ibu ini, oh, jegég-jegég, biar orang ci lingsir nu jegég, sing jar kurang ci umur nu cenik, jeneng mau wayah kokot, ah. Remuan ci sing dong. Nggih. Eh, nak lo dah aja ni masih ada lemo nah. Ya nak lo dah apa ngawen nak lo dah perlu raga nyegég kan. 50% rezeki ci dah ulian kurang ci, pelajar masih ada lemo, dah coba jadi nemoni weh. Huh. 50%. Mapi, mapi, ci bé cang terkenal dari Sengap di Bali, oh, cang anu, yang cang ada kurang ci nampih pakaian ci né, nerék pakaian ci umah, lek-lek ci. Kurang cang pun harus berterima kasih yang sing ada cang, lek sing cawat nyul. Lajeng mari jemo hargai seorang wanita karena jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya munyin gitu pas. Mula pas. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mula gitu. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita. Eh, ngapa cicing, boy? Lanjut masih ada lemong nih. Kéné bong éngkén ngurus ci, benar sing idang, kurang ci sing idang dong. Benar, benar nang ci mati. Eh, nang zaman itu kan ngarep pikun. Pikun ini. Sap mangkian. Kalau bisa ngerungah anak tua, tuh lingsir-lingsir, nu ngidang nonton sampai jam ini. Apa ngawen umur panjang? Apa ngawen? Karena saya ke okane. Ya nak tua udah apa ngerana kada cipis ya? Perhatian penting. Maksudnya? Coba ci bisa metakon biar cipis si bedik nyen. Bisa ci metakon, "Iya, mémé. Mé suud nyampat, mémé mé, do, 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 mé nyampat, mé mantu bang nyampat, atau nya tiang nyampat, mé. Mé kenyal dia, mé bubuh. Kono mati, bén dasar tiban, payu, bén sikat tiban." Nyén, kono. Kono nyén. Kok kono mati orang itu? Maksudnya maunya, maunya. Sing kono ada. Nyén. Okan, eh. Sing okan, mémé ada, nih. Tapi jangan ngomong gini. Mémé ini. Makanya kono mati, bén dasar tiban, payu, bén sikat tiban, karena perhatian. Angkala ci belajar masih jani ci pengantin ci jani nu nata lima. Nu. Wéh, yén setonden ci nganten to adané swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bo ci nganten mabading swadarmaning putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Ci bener ni mangidih dan rama ci, ci ngage yo. Menjadi ci. Iya, cang sing, tepuk aja mémé, aja mémé, mémé. Mémé kangwang mémé cang ngigel man kapah-kapah. Kangwang mémé, paham mémé, 100 tali kéné mémé. Inggih. Kuda ci ngomong. 100 tali? Ke gumi Peneco ci kampanye ngomong mémé ci pé 100 tali. Amat pamrih hidup. Ya, ci inggih. Cang 1 juta, cang ngomong mémé, cang sing uyut. Serius, Kang? Busan mémé berangkat, cang sing juari ngorta, Bel. Ci malah ngomong 100 tali, bah. Ke gumi Peneco pang tawang ci sosial. Di anak buah ci diisi pang tawang ci hebat. Cang 1 juta, bang, cang mémé, cang. Ih, serius, Kang? Hah, hebat. Melajah ci jak cang. Nah, nah, cang, dia beli ngapa? Malah 1 juta, busan mikir berangkat. Dia ngigel di Peneco. Ini mé angon bekal cuma. Apa nih? Mau buka pipis 1 juta. Aduh, liu kéné nih, gitu. Apa-apa, Bang, panak ci? Nah, pasti nak dua gitu, mah. Apa, Bang, panak ci, Bang, mau mémé, mau bisa lepis, mémé, gitu, bio. Mémé, apa ada bekal? Apa ada kadang mana rezeki nomplok? Oh. Apa, apa, mé? Sing, apa, apa, cai, apa? Apa, apa, mé terus, ngapa rahayu? Né balik. Restu orang tua yang kadi cek enu ake anak tua ci, cek sukses ya di lemo. Ayo, pang lantang tuwuh ngancan laih, cai. Né balik doang ci. Makasih, Mi, gitu. Boleh gitu. Lebih ménta kamar. Oh. Jek pesu ngaba diuk ci. Ada ngaba diuk? Sengap, dija cai cicing. Ada gitu. Nya nyemah pipis mémé betén galeng aja. Belajar. Ci, mah pipis dija? Rezeki nomplok. Dija? Betén galeng mémé. Kuda jemah pipis aja. Petang juta. Men ci kuda jual? Lu. Ini mah tuh. Sorry, ya. Ini mara praroro nih. Ini ngelebak kucit ini, Mas. Ah, iya. Engken, engken. Ini ci urip pesu. Wéh, tes mémén sengap ilang. Motor secai. Sopir, tes mémén ilang. Boleh gitu? Ternyata ya, sorry ya. Ini malah ngaji lah, di ini cuma ada pesu. Saya sing ada ibu, ci. Cang ibu, ci, cang. Cang wani bapak. Ini borin, borin panitia ada ngalih pergi no, nem sing tiang jak dua, oke, cukup. Ada sing panitia ngalih, cang. Macam udah, cuma. Mon undang. Buka ci pintu mobilé, né, cang. Kodong ci muka pintu mobilé. Oh? Lah, mobil cang sing mapintu. Sing mobil cié, mobil ya, wé. Muyang. Nah. Ci, ya mau kena menci apa sih, yo? Engkén. Eh, lo mati hati-hati deh, nah. Engkén dong. Nah, ada sih yang bau deh, cang usul di panitia ada ngalih cai. Benar, panitia sing ada ngalih cang. Melek-lek ci mai. Ada sing lek-lek orang ada raya. Eh, ci nglawan-nglawan, ci bedén bungut ci kecuh ke dadong, jai. Engkén? Bedén bungut ci kecuh ke dadong, jai. Sap cang mau dadong. Dadong cang susah, ci. Ada sing bisa, Pak. Engkén? Cium-cium. Si Momento ya dadong, ci. Eh, kerja sama. Yang ci kanti nyesep bungut dadong di dompet, dijamin lembut. Engkén kita? Si misi gigi. Ayak, ayak. Kenapa gitu? Ya, cek kunci. Gara-gara ci menék ke mobil, ban, lah, bedah ban mobil tu, Mado. Engkén, iya, bayu cek mau motor, mai bayu. Wéh, ngomong, ci. Kunci aja lah kau, ci, Mado. Eh, nih, bé, bé. Bedah ban mobil, alih ni cang, yo. Ya, udah, udah, sangat, kan. Memang masalah saya, sorry. Hei, apa? Nah, ci, ijo jadi, siapa apa, ci, mai? Awas, sepeda motor. Cang, apa, Ji? Cang sing apa motor, mai? Apa? Apa? Negak tuh. Dah, apa motor bat? Kita sih masih ada salah pengertian. Akan ada sepeda motor. Eh, motor masih sepeda, kita beda. Kita beda, beda. Nah, kita ngerungok, Ji. Eh, maksudnya kéné ngap. Nggih, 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 nggih. Motor itu kan cuma, cuma udah jelas, Red. Maksudnya sudah itu kayak nomplok renang. Ay, sat, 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 maksudnya. Ay, bilang lagi. Eh, kéné. Apa ya kalau dia ngomong, ya? Eh, kéné kan motor, eh, kata pada dekat, Pak. Wih, motor aja, ingat motor aja. Nah, kan baju bedah ban mobil, caci kalian, ci, cang. Benar tuh, kengkeran. Men bedah ban mobil, ci, memang dia tukang tempel, bisa cang tempel. Ya, kok bener-bener aja, jangan nggak motor ada barang. Kemudian, kemudian sing milu, ci. Milu nang orang, naik. Ci sing orang. Orang, ci, mau hilang dong. Eh, kok ci sing orang? Coba. Eh, cang mending mobil, cang kena ban. Ci, ci, mau hilang, cuma lu. Nek, ning lah mobilnya. Cang. Cang, cang, mending, ci. Coba lu mending, udah, lek, ci, mending, cang lah mobil, eh. Man, bener, ujang sing tekan, ci, pintu nih. Ya, iya kan aja, iya. Oh, oh, ci. Bang Milu sing sini lah. Sing ngerti aja, lepas. Jadi, mau motor, Bang? Apa motor? Motor apa, Bu, Ci? Timpal bapak. Apa timpal bapak? Eme, eme. Eme. Agat, Ci, di lemo malu gelas. Eh, ini jadi gede dong. Sing eme, apa? Oh, eme. Apa eme? Eme. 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 Eh, malunya gaul sama Ci deh. Iya, cuma malunya. Iya. Ning lamun toring ya. Ayo, kalau aku udah. Sangat. Kunci kok, Lobdor. Eh, cang maluan ki sukir beli. Apa beli, Ci? Ane terbaru, cang sing nyak beli ane lama-lama. Mana apa beli, Ci? Pasio. Oh, Pasio? Mara enem kuang mé telu. Ada bisa kuang? Pasio tuh. Kuang mé telu. Kasih kita beli motor, mobil beli. Kenapa beli motor? Yang telah lagi motor, eh? Kita nana, yang telah lagi mobil, kita nana sih. Coba, kita. Tapi yang beli mobil tuh kan rugi. rugi. Beli mobil rusak, bawa ke bengkel 500. Yén aku bawa motor kagak kelem suntik 5000. Kenapa seperti apa? Entong. Sing ngerti. Engkén. Dah ada penabuh, itu lek-lek aja pesu ngebles. Iya, ada nak cara ci pesu makeledan? Ada, jumah. Jumah pesu makeledan misalnya. Engkén. Ini gunanya, adi makeledan, Pak. Napa pesu mak kita? Iya, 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 sana. Coba dia sana. Iya, iya, iya. Sing, kurang cang takon, adi makeledan, Pak. Napa pesu mak? Sing lanang kutak-katik, kutak-katik, kutak-katik. Apa utang gini? Eh, masalah cicing. Oh, masalah cicing? Lah. Kemrong. Kemrong gitu. Menas, eh? Guglik. Anjing lah cicing. Oh, guluk lah. Oh, ya guluk kemrong. Sing, guglik, sing. Oh, jit ini guglik. Guglik. Oh, nas ini kemrong. Guglik, Mas. Tadi kau jangan guglik. Mbok kuris cang kuan pas sama. Tiga lembu. Cicing, jangan cicing agak cenik tuh. Apa dah? Itu packing. Cicing apa? Packing. Ada cicing. Berarti lo ya cicing dia. Lo. Yang mani loking ada. Dusun dua mah itu loking ada dusun dua. Tiga lembu. Mana kata raya? Ya, le disi jeneng ayah nih, ini di pura. Pura Puncak Tegeh Kauripan. Kauripan. Desa Paneco, Kecamatan Melinggih. Kecamatan Payangan. Desa apa? Desa Paneco, Kecamatan Payangan, Kabupaten PLN. Unit Pembangkit Listrik Tenaga Uap. Aduh, alus, uap alus. Eh, sekan apa desa ini? Coba sing nawang gumi, tengil banci. Desa. Banjar, gitu kan, Banjar. Eh, metakon, konyang udah, onyo megisian gitu. Yén sing ada megisian, tidak punya pegangan hidup, tidak kuat gitu. Eh, mau megang anu saya, saya belum hidup. Adi buahnya dia. Nih, jangan banyak Paneco. Nih, Ibu baju baru. Ibu. Banyak ini ci dole-dole. Banyak napi? Banyak napi? Ini tolong, Paneco. Banyak Paneco. Ini Banjar Paneco, Banjar Paneco, Banjar, desa nih. Melinggih. Kelod. Lu nak kajanan deh, pas kelod melinggih. Kelod melinggih ulung nih. Melinggih kelod. Melinggih kelod, Kecamatan Payangan. Payangan, Kabupaten Gianyar. Kepak. Apa? Kepak Payangan. Apa? Apa namanya? Itu kepak apa? Itu kepak. Tuh. Ya saja. Pun kangin dah. Au. Saja dah. Coba jadi dia. Beda lantangan. Tiga. Mana kata raya? Dulu kira-kira cerunur-unur ya dulu. Sing kewah, Bang. Ini lah kamu indah betaro kejitan. Yang rap lapang rap main lah. Mas kan? Si demen cuma kangen mesti tengil kumu tiga lagi mati. Eh, udah apa yang bisa nenek? Kemudian si mano? Udah, udah, itu. Di Padang kita, Badok. Langsung mati ki. Di Padang ada gitu. Mana dah ngorder payu mati. Ya, jasa nawang. Sing itu jatuh. Mana, mana? Bang ada raya. Omer, omer, Bang. Nah, nang lara lecur buku jani. Lengkang-lengkeng dhuwur panggonge. Padang lelekan ulang sampi. Wah! Kingking-kingking ning wong ayah. Ngebak direng ya kuwi. Pamedang lugra titiang Ratu. Napi menawi wénten runtuh pawecanan Ratu? Menawa kita tan maweruh. Jani oké matakon, oké matakon, jani oké matakon. Takon apa, ada apa? Ané pilih cai nyén, Ganjar apa Prabowo? Ceraka malih. Kanggé titiang Ratu. Ceraka merah. Ini yang, ini yang. Malih. Ya. Cicing, cicing. Aduh, parekan bujang ngalingan. Ya, kita sama. Ayo, dadi apa nih? Rama. Rama apa benyah ini? Nih. Pas masiat, ketika masiat, gas. Yang ngoyong malu adi bojog cara kucing. Iya, nah bojog enak, ada momo cicing, ada momo kucing. Koyo malu keras gedé sih ke gamel. Kita ngau nggak sih? Iya, mau gamel keras munyi nih. Aja lu. Lu nawang ke lu. What, what? Wah, iki dadi rama, bungut cacat. Saja tuh ada rama apa bungut benyah. Kenapa cak orang iki men ya anu man? Ci malih cak apa orang iki? Kene nah, Suriwa. Apa? Suriwa tuh. Kan ini Surabi ya. Surabi, Suriwa. Kadang ci jajo Surabi. Ini Suriwa, Surabi. Men siapa? Suranjar. Wah, apa gedé? Ini malu angsat juga. Ci nyemak gaé. Nak gula, iraga demen. Berkreativitas. Apa? Apa? Berkreativitas. Berkreativitas. Kalau rajin berarti lemah. Wah, demen wah ngoyong. Madan di Puri Magelang, gumi luung, gumi asri, gini sing demen, aku harus bahagia. Harus bahagia. Bahagia. Dijo iraga nih. Oh. Di Puri Magelang. Nih, angkat deh. Oh. Angkat, angkat. Oh. Cing, cing, cing. Angkat, cing. Munyi, cang. Ayu nunaning pariyatna. Pariyatna. Iya, orang. Kan kita ada mantri-mantri unu di payangan tuh. Lagi. Cek apa kata dah laki buka cai kalau jadi kau nang buka gelah. Dong sinamang undang. Ya, itu kan mantri belok, kalau ci mantri apa? Mantri hewan ya. Nah, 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 sengkel, sengkel. Daripada dokter Rubuan. Sing di pura, di pura. Di pura madan gumi Magelang adane. Magelang. Magelang, Magelang. Oh, Magelang, karena Magelang, Sukabumi, Cuman kenapa gumi luung? Rahayu. Wih, hebat. Asri guminya. Saja tuh. Teman-teman nanti terangki. Makanya aku pada saat ini sama Pak Gumi Subo Sejahtera, mau demen-demen, libur-libur, gitu maksudnya. Libur. Kamu ngening. Ngening. Ci bisa ngening. Apa aja bisa? Ngening apa ci bisa? Lagu pop Bali. Seger. Kan? Lagu dia uli itu nama anjing. Awang. Ada yang kan? Ajak Komang Widi Widiano. Tadi Komang. Nih, Ketut. Dia, kan dia udah dia. Bungut sih mengganti lah dong. Ketut Widi Widiano. Apa nih? Kan ci bisa. Bangsat, ayam cang mekecang. Ya. Cang jelema kadi ci legu nih. Aduh, oh, tawang kan di payang. DB liu saja. Ada sing satu misi anus nih, no. Serem sing ada. Masalahnya sing anu sih, cak, siap. Ajan apa? Kadén jan agung suara. Oh, Ratu Betara. Oh, Ratu. Bungut cang bebek. Udah, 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 Pak. Lu naga bungut itu. Iya. Naga nak mula telu dasar apa tawang iki? Sombong. Ananta Boga, Naga Taksaka, Naga Basuki. Ananta Boga. Ananta Boga adalah naga yang Ananta Boga. Dut, dut, sing ngomong sastra udah sing ngerti. Pelih cang ngomong. Pegen apa ora? Oyong, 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 oyong. Ini tukang kena ramat pilek, gelem, gimana, oyong? Lu cenik-cenik apa minyak angin, guys? Lu cenik-cenik apa mamane Presker tuh? Titiang, cina. Hei, magending, magending. Magending, magending. Gending, gending, uli jauh di anu. Dini di mana Ica, nak demen ke gending, gending. Coba ya, Pak Ji. Tentang keindahan bulan, dah. Bener nih, Ken. Dija bulan sing ngelah uli ibi, ngajane ngelah dan jogeti. Ah, makelo ci bang belajar gending. Tadi di radio dengan gitu. Dija bulan sing Itu sing. Dija bulan sing ngelah uli ibi, kajokangin kau berjalan terjogeti. Rem, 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 rem. Curik, curik, sama ada. Warna biru lah tuh. Curik, curik. Curik sebentar lalang-lalang boko-boko. Ada uli sing dadi nakal. Ben mani mali ke toko. Nah, nah, oh. Nelian awang ci, nelian. Apa? Nelian lagu, ane kene dah, nenek muda-muda ada. DJ Maisa. Uli beleng dah. Ada yang kene dah. Peteng-peteng umah sepi. Hah? Kurangan sing ada jumah. Ada jelek bayiné jani. Oh, pintu masih makunci. Kamar mandi, tepukan jani, ajak muani. Apa merek tip ci sebenarnya? Jadi patuh lokat lagu ci. Sap, sap. Sap apa? Sap, kelirik. Ah, ini lé, ini terbaru ada dong anjing. Kene, kene, tahu ya. Siap sangkur, tawang. Ini kan, kan? Siap sangkur tuh. Ini kan? Siap sangkur. Apa? Saop, sangkur. Di tengah, anak kata-kata asal udah lagi. Iya. Beli jenik ukuran cara tab yo, ngen adi lala, wah, wah. Coba digendeng di si wah, wah. Oh, saop sangkur itu. Sekarang apa sih? Si sing sama, dia orang sing gedenya. Beh. Jai, dah mama. Dia ci macam-macam. Nah, anak kewa tuh. Ih? Ngaman ci Repeni itu nongé postingan para caleg yang belum bayar lagu. Dia ci macam-macam yang bisa yang gending. Nah, kenapa? Tapi sing gending cang, gending cang. Iya dong. Cang ada ling Batubulan, kelah nyamo. Iya dong, iya dong. Yan Wikarya. Sing. Pendatang baru nih. Oh, berarti uli joh ini Batu Yang, Yang. Di Batubulan. Batubulan tuh. Cang Batu Yang kan nang ini Batubulan tahu. Oh, iya. India dan India. Oh, India. Oh, pendatang baru nih. Pendatang baru. Yan India, Yan India. Yan India, apa lagunya? Susi Sawati. Asik. Oh, coba kajar, kajar. Ada kan anu? Tuk, tuk, tuk. Nganggur nih. Ini kita mau senang gelem asal biasa nak. Len bebrah. Kan ada. Tuk, tuk. Nah, itu, Bu. Tekap, Dek, tekap, Dek. Bener lebar, tekap, Dek, bang. Tek, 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 bang, tuh, Dek. Nah, tuh, Bu. Tengah jengit, tengah jengit. Oh. Ngomong bengkok, Cang, kita bengkok. Bengkok, geng. Jualan bengkok nih. Mé gulung sana sini, mé. Mén bawa bener punya nanggur, ngoyo. Iya. Tenang, cina kena kan ci berong bangkong. Karena sing ada musik, tempo kan, bro. Oh. Terus nang, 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 gitu. Oke, titiang akan menyanyikan sebuah lagu saking timpal titiang, dari Wayan India, saking Batubulan, niki lagu terbaru, sané wénten ring YouTube dengan judul Susi Sawati. Asik. Tapi tiang nunas sané rekam-rekam sampun unggah nggih, karena niki lagu mara dibi unggah di YouTube pang ten nyén titiang di YouTube nggih. Tapi nunas tepuk tangan dong sami-sami nggih. Betén ci ningeh berita satu sekan gong teh cetik tau. Eh, mani pang sing mani di kilogram tuh. Apa kilogram? Instagram. Apa? Kilogram. Kenapa Calonarang panica mencret? Serius, serius. Serius, serius. Kanggo Koné ci ori coba gedé ci. Bé pang sing ya belih malu gedé. Bé dangar coba. Oh, coba gedé gedé bé bicara nah. Cukup tepok. Tuh, dosen apa tuh? Dosen apa tuh ya? Di wayah aja jenengnya dosen apa? Cekak ini lembung. Coba aja mengenai saop, sengkol. Awak. Oke, sebuah lagu dengan judul Susi Sawati. Asik. Kalau, kalau. Oke, Pak. Sinanggar dulu, dulu. Sini nak lanjut. Ah, ngoyong, Pak Dosen ngoyong, nah. Apa judul lagu ini? Susi Sawati. Yang apa penyanyi ini? Ada Wayan, Wayan ini. Wayan ini. Batubulan. Oke, dua. Sisi ngelaras, estetika harus. Ci masuk di isi, pang ada isi lah. Ini tulang doang. Oke, beda aja begede nih. Aja suka, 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 kayak penyanyi top nih. Eh, lu mau menghancurkan karya luar biasa nih. Bayang ini. Kang Cengceng, tadi lu bawa ke musik kecek-kecek. Susi Sawati, dua sebenangan boleh bisa. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Eh, stop, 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 stop. Dadi sini bungut Wayan itu. Susi Sawati cang bisa gitu. Banjar Paneco, Paneco Banjar. Lo ngidang ngejar nih. Kena bolak-balik. Bolak-balik. Nah, kan binyot nah sediang-sediang begini kan. Benar. Jadi benar raga malu. Iya. Iya. Ngiring iraga dini. Ane madan Raden. Raden Mas Kumambang. Raden Tangting Rat. Nah, Tangting Rat ada nama Tangting. Di jagat. Magelang. Cang nyén orang Mas Kumambang. Mas Kumambang, cok satuan. Weh, gaya mesti bate, weh. Eh, dosen, dosen tuh merokok, dosennya. Tengilem, ilmu. Ngiring minakadi sapamargan. Raden Tangting Rat. Rat, jadi Tangting Rat sasadi. Sing sitong dong. Hah, bungut ah, ngawé boleh. Eh, bawa pemain kecuhung ya. Hah? Nang ngelak? Hah? Jangan, jangan. Ya. Adi sapunapi caraga? Inggih titiang, Gusti Patih. Dadi ija raka jani lakar nénénan? Nggih. Ija né? Sing kok. Ada cek Gusti Patih udah. Mana cek segan yang nyaudan. Gusti Patih. Anggil. Anggil. Enggak, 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 enggak. Cang sing mojok baru. Dia si bapak. Cang ada sing makan, sing makan. Bo bangai wuk ning malu. Nunas nugra titiang Ratu sesuunan. Terus ya. Kenapa, Bu? Oh. Ada apa denganmu? Ada nacang kau. Inggih. Ini tuh. Bener uyang-uyang kan dah. Gitu. Nyem. Oh. Mamitang lugra. Titiang. Ratu Palungguh Gusti Patih Wayan Nini. Tangting rat, Wayan Nini. Cang inget Susi Sawati. Susi Sawati bukan sih. Lurus, lurus, lurus. Mental! Ih, patih bedah. Héi, menang. Selalu mbah apa-apa lah. Sound system jangan dibayar, sound system jangan dibayar. Cok, mana, Cok? Yan dia daripada suluk dia Sang Hyang Déwa Angkana. Iya, maka kenimitan ya. Pinaka sutané. Lalu sineng yatuh merkuwenten ing jagat madem. Ya tukang mapepasi. Radén Tanting Rat ya jejanan simpang. Mipalayan jak tuaking sama. Iya keliluk-liluk lawan silang celaka. Yan, yan, maju. Inggih, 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 tedun, tedun, Palungguh Gusti Patih titiang parekan sampun sayaga, nyanggra tepeng medal. Gusti Patih. Tiang, tiang, tiang. Iya, iya, lumawas, iya, teri kelaman. Macecingak, macecingak, Palungguh Ratu. Titiang, titiang, titiang. Titiang, titiang, Gusti, titiang. Waduh. Nih, tuh bawah. Turun, turun, turun. Mungkin sinyalnya jauh. Sini, sini, sini. Sini. Negak, negak, sini, negak. Wow. Apa? Sini, sini. Hah? Cari. Sini, sini. Biar nggak putus-putus suaranya. Nih. Biar tidak, biar sini, sini. Biar tidak terputus, pinjam dulu 100. Sini. Biar nggak putus. Ya. Inggih. Mriki, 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 mriki. Bawa kunci. Inggih. Kadén canting lah ya ketuanan lir. Uli wus tumiba kiat maluwenten ing sabda. Wah, Radén Tangting Rat disampun tumedun ring paseban. Inggih, patut. Yang, yang. Kéngkén mirib karasa ban cai. Ini napi niki? Prabawan sira karo Kadén Canting Rat. Angob titiang ngetun nekadi duéné Palungguh Gusti Patih. Bengong cai. Angob. Ati lanang si bengong itu. Mopinana minakadi kawéntenan prabawan ratu nganggé minakadi sarwa busana luwih. Bina katon ri tekap. Inggih. Apa ya tu matangian mangkana? Busana sarwa luwih. Wéh nian busana. Patut. Tiang, tiang. Ini, Bu. Apa napi? Ayo nunaning parian, ayo nunaning parian. Parian. Inggih, inggih. Sampun, sampun. Saya agung ini, Bu. Iya. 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 Kayu kayen saturan silang tompel. Adi, atur nyaman dijangi tompel. Wari wos angrangsuk iya tukang ini kanang laju busana. Sampun ngrangsuk busana kepatihan. Bawa wibawa katon ri tekap. Tios prabawan Palungguh Ratu. Bilih-bilih riwus ri kalaman ngulun. Inggihan raris. Sida anunggalaken wak cika kayika lan manah cika. Kayika laksana luwih wacika bebawa satu manah cika kanirmalan. Sida matunggilan tetigane punika. Bilih-bilih sida anunggalaken amepek yata gatini kanang dasa aksara. Ri sampun sida ngringkes mungguing daging dasa. Yata prasamulining kusri teka punika ulun kaya mangke. Nah, sampun Palungguh Ratu mrasidang ngringkes punika. Yata sida matangiang sumusup yata mara wonten ing jrana. Matangiang wetnian Padma Lasada. Kawatekengan tunggal yata mara wonten ing Padma Kretaya. Dadi besik Suboto. Padma Sada weh, ketunggal ora daya. Padma Kretaya. Padma Sada, Padma Kretaya. Yata pinaka sana tegap ulun. Nyujur yata mara wonten ing Padma Ananta Sada. Uling di Padma Sana, linggihane luung, pangidang linggihang sirane ngari uluangen. Pun manti sida ane metuang Padma Hredaya. Padma Ananta Sana lantas ngidang nyangane madan ngebek di gumi. Mapan yata tanan lena. Pinaka niti sarin-sarining kanda, sarin-sarining kadiatmikan yata tanan lena. Sarin-sarin sastra luwih to. Kadiatmikan. Oh, sarin-sarining kadiatmikan pamurti, ri sarin-sarining tatwa aji. Lamakane sida, wah, mula dia tukang di kandang sunia. Alih, alih, daripada sunia, suwung. Yata pinaka srana juga tegap. Oh, mula dia tukang di kandang patuku, ngae ane madan pesaja. Kasujatiane apa ne alih? Apa to? Sing ada len ane madan pesaja. To ne utama. Yayan wusida yatur mingkus persama. Matangian wak bajra yata kang pangastuti dira. Yen suba nyidang nyangkepang dodonan ngringkes dodonan, ditu ba sida kasengguh ane madan wak bajra. Apa ja satuang, kegugu, kegugu. Wuri wusida wak bajra, lamakane tiwak akena handeng lampah. Nih, apa-apa nang awak lanturang di pejalan lantas hirup uripan. Saja. Angawe ayu yata tanan len. Jadelen, ae, ane madan melah. Ya, niti yata gantine kanang tampaking kuntul angulayan. Betara nak ngorang kéngkén. Tapak kuntul anglayang. Pinaka tapak kuntul anglayang. Apa ané satuang kéto ané kagugu. Duwut lantas kén para janané makejang. Siap. Lakénaka tangiana, tangiana, tangi. Winganik. Lawak sigelo, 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 sigelo. Luturi lumampah sila Tuhan. Iya, iya. Kondén penghitungan suara. Ya. Ya, jeduh, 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 jeduh. Praroro, praroro, praroro. Jangar, jangar, jangar. Anis, anis, anis. Aduh. Mas Rurado. Iya, Jiu, Semawa. Duran Semawa, Duran Semawa. Duran apa dia? Buka paling dak saya kira paling paling Gusti Patih. Lok sini lo. Ci mula demen bertemu. Praroro, kenapa ci jadi gini? Iya, tinggal, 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 tinggal. Praroro, praroro, praroro. Memang misi kedék, sekan, serius nih. Ulu ling tuni ya kalau matakan. Aduh. Oh, sampean pilih praroro apa genteng? Bos, wah. Ondén pengukuhan dan pemenang. Menang jo. Menang aja. Aja. Nah. Iya ya. Susi Sawati lagi bulan. Iya, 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 iya. Iya, ijo ngigal nih. Bebas. Bebas, bebas. Bingung, iya. Patih. Ayo, nunang kalian. Kapan tiang dulu saya aku ngirim ke parkir. Ayo! Ayo! Prabowo. Mama ngawang. Wow, itu sitil. Wali pong kajan. Wali usahakan wilas selawan siang cerah kemangkon. Sampun raris palungguh Gusti. Kedangkilan antuk titiang parekan sareng tetiga. Menawi wénten runtuh pawecana, durus wicayang ring titiang, parekan. Agung juragan kupur sama pingan. Inggih, titiang. Andian natan sipi lila rituas nalang gati ulun kayuman. Ledang kayun Gusti. Sing kodag ben kendel bayu. Ma. Ya po ya to matangian. Napi sané mahawir sapunika? Tuan anulen sangkaning sih asung kerta warunugrata. Sira kiyang-yangin kami minta. Sangkaning asung kerta suwirya warunugrahana Ratu. Matangian singgah kimulun. Dumateng yata. Nah, nyidang lantas matemu satmaka sajiwa idup iraga. Sing kéto, Mas lantas idup ulian ledang sang maraga leluhur. Mas lantas balik kéto, Mas. Bilih-bilih sida maurip kaya kaya mangké. Nyidang lantas landang luh. Nyidang urip jani sing sangkaning Dharma Wijaya mantra kang ucap halu suksma kriyana bakti pertama jalan. Mugi-mugi kaya kayang kang saturanta. Patut. Mugi sida dirgahayu lan dirgayusa ri kakanan ulun. Ana angadeg alungguh yata kumara wonten ing jagat iki. Nah, nyidang lantas nyujur né madan DPD di jagat. Wah, nggih. Laku. Ulian pasuécan Ida Sang Maraga Luhur, leluhur iraga kami masih nyidang anu madan. Panjang yusa, dirga yusa. Dirgahayu, dirgayusa, sidaning don labda karya jagat palungguh. Rupine do ya tukang. Wala paman, rwa bhinéda ané ada di gumi sing nyidang pasah. Wah, kiya adiatmika sekala kelawaning nistalan. Jelé kelawaning melah. Dados palungguh Gusti, pengawas sapunika. Mapan, uminget ing ulun mangké. Duk nian nguni kala. Indike sané lintang sapunapi? Ri kalanian sirang yayah, kadegedeng sirang. Angemasaken ing ulun dumateng yata mara wonten ing Mercapada. Ritatkala dumun Ida Sang Maraga Betara Aji kelawan Betara Ibu ngemasang Palungguh Ratu ring jagat. Rupa yata yaya teki. Ri kekanan ing ulun ri kalanian dumateng yata mara wonten ing. Sareng kalih, Ida Mas. Sareng roro. Ya. Dong sareng kalih Palungguh Ratu. Dur bina yata dadi di kanang rupa. Wah, melena rai. Kembar buncing niki. Yén satuan tugasé malu. Lekad barengan ngajak danu, kondén ngadeg pinaka tosing manusa. Oke, Pak, gitu. Lekadé nak dadi buron di tugas. Nggih, aduh, aduh. Sing jadelan mapawakan. Semeton Palungguh Ratu. Mangkana juga. Ini bisa melihat gitu. Nanging kaya kayang kang warawakiane ngono. Patut. Mapan kana sih asung kerta waruna graha. Sirang Betara Siwa. Waniwakaken lugraha kelawan ulun, ri kalanian ulun. Wangaraken yasa kerti para kawontening pantaraning kahyangan. Kawéntenan lantas, ngrayu, ngiwih, ring napi wantahé, purun sapunapi. Nyidang ngemang waranugraha ajak dadua di antara semeton Idané sareng kalih. Man. Iya, matanian ing ulun ana betemakan kayu mangkin. Nah, awinan mangkin kéné pangadegan dadi. Kabiseka tangting rat, tangting mat. Ditu waranugrahan Ida Betara, pagelar. Tang ting rat, kedaka ting tang ting. Ing ulun kabiséka tang ting rat. Hana yata sirang kaka kabiséka tang ting rat. Oh. Hana yata ulun teknikang werta. Pirangakaken para cara colé, para cara. Ri kekanan sirang kaka, sirang kanting mas. Mapan wus keloktak, anyiwi sirang panugrahan. Nak mula saja. Ratu, nyiwi panugrahan bos apa tapi? Ayo kaya werta nika werta. Singsal karena kenang lampah. Dinga, dinga, satuané pelih pamargin idané ngambekang sudarmaning kadurkan. Bilih, bilih, ayo kaya mangkin. Sapa tapi? Hana juga karena sirang kaka angarakan yaksa nguang semati mara kawéntenan telenging sétra. Ya, leres mati itu di tengah. Tengah sétra udah. Sing luwung itu. Men sing ada ngumpul, merugikan orang, sing ada di tengah sétra. Kéwala yén alih ring sajeroning pakraman, positif. Pakramané singsal. Iya. Ané ngawinang singsalé dija? Mapan sira angapakaken kanthi kanang tos duka. Nang durga jelék. Ring di utamané titikan durga. Yan panugrahan durga, mugi-mugi sida rahayu nanging anu sirang tos ing Apa nih? Bojong sing lah. Makapleken nasi. Jawab nasi. Praroro nasi. Pang sing kadung-kadung singsal, pang sing kadung-kadung pelih. Men mangkin pun nasi. Matian ulun di perayaan lu mojok jatuh merunan sétra. Ya, sampun kita dulu. Lamakane sida mapamu. Inggih. Lan enten ya jani. Mapan Palungguh Cokor Déwa né nuwén semeton patut Cokor Déwa né. Pang sing kadung-kadung liwat. Wéh, wéh, mangkin, wéh. Lah sigra mangkin. Lamakane tan negeri singsal dan terkena lampah. Yan keluar lumampah ing lantian wus prapta kiyata marwanan telenging sétra. Aduh. Susisawati. Mawas yata ing klamadi. Dadi tekana katon wang pawestri roro. Oh, waduh, nyamané Praroro ini. Wéh, ada nak istri ajak dadua. Gitu ora. Eh, sorry ya. Ais, bisa kok saut cepiet tuh. Eh, kan orang cepiet. Ais. Lu jangan epek. Padahal awak nih cepiet, kalau munyi nih gedé cici. Dah mau kurang ya? Jero, jero, jero niki, jero. Jero. Jero, jero. Ren bikul nih. Eh, lajin raga kenal. Titiang sing ada lén tuah. Ang Lurah Agung Batuya. Ang Lurah Jaya Tanggur Titi. Ang Lurah Bagus Desa Bungui. Ang Lurah Bunggu saking jagat Sekubu. Kuning, kuning. Don, wénten napi mriki? Mangkin dumun, adi jak pedes kéné, di. Ragané driki sapa sira? Iya. Nah. Ten uning jeroné sira tiang. Yén boya nawang, biyen yang matakon cerewet. Jago ada tanya lawan muka. Apian pilih jangkar apa Praroro? Iya. Tuh, kan orang. Yén né ngoci kurang nang irit hidup ci. Hidup. Paling medarah sono ngono. Yang kebaya abu abidang angon pang pindo di dang. Hah? Ya, do balik. Ah, bah, naon jani? Meki to mapayas umah matuan to. Awak ya. Nih, mana cang tertarik nih? Cek. Yuhu. Cok, cok. Yuhu. Nah, soléh niki. Bel. Uling tuni ci tepuk kakak kékék nyén. Susi Sawati to. Sawati. Sira wong awau. Aduh, aduh, juang. Né kok cekuran emet sing mana apa ci. Adi kéto. Mak, jani nyak banyak. Aduh. Jani tiang muka celana. Apa sing mak, Bayu? Digoyang pikir. Engkén. Adi nyak kéto munyiné apa ajeng-ajengan? Nyap. Ada amadan di tengah sétro. Ada yang kik, kik, gini dah. Apa? Tengah sétro. Ada yang kik, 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 gini. Apa? Ada yang kik, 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 kik. Kik, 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 kik. Oh, kik. Uli ja raga, Gék? Ya, ya, saking. Mana gua udah takon. Sing, kéngkén mana? Saking napi cita nyama praroro? Itu mah orangan. Wéh, wéh. Kéné ja. Adi misi ngelapin tai cicing kéné ngapa pakai? Lelancing ada apa kawan? Apa nih? Lelancing, ah. Wah. Apa prayitna nganika dateng? Napi tetujon jeroné mriki? Nyén ngelah gumi sebenarné né? Ya? Yé. Engkén ké Gusti. Adi ngakuin, ngakuin. Ngakuin kéngkén maksudné? Déwék ngoyong di sétra ngaku ngelah gumi, memangné ngelah ada padepokan di sétra. Waliwa sanglenga saturan sirang pawis. Dadi. Sing tawang né pemusik rock né, lolot nang. Hei. Mau balik. Aja kulit tuni mudang batik. Nyén ngelah wewidangan sétra né. Nyén ngelah. Jagat apa ngelah né? Dadi metakon main. Ada sétra di jagat Madeleng. Oh, pastika pinaka murdaning jagat Madeleng Sang Anggrag Suwasita. Ada di Madeleng, ngelahné Raja Madeleng ngelahné. Adi balik metakon lo, ajak dua, lo apa nyén sebenarné né? Aduh, Déwa, Sang Pawesti Listuayu Maka. Déwa, anak lo jegég ajak dadulung kéto di dia. Mangké pidalekaka di ulun ada tanya lawan kita. Tadi mau balik, ya. Sadurung kita maweruh ke siapa iwun. Mapan kana kita alunguh ring kéné, ri telanging gati di kandang sétra, mapan kana gati di kandang sétra, ingulun pinaka sang pangwawa. Jani metakon, I Déwa ada di tengah sétra né, nyén sujatiné kanapa? Né ané nguasa nguasi sétra dini wewidangané, Ida madué. Siapa sujatinian kita? Ring di yata kang pradesanta? Apa yata prayojanan alunguh ring kéné? Yén sujatiné Déwa, nak uling dija Déwa, apa gaé Déwa dini? Lah kena pada matur. Ingulun datang ada Déwa terus kejang. Titiang sampun panyeroan Déwa Agung Istri. Ah, sila, sila, wasi. Iya, dan tiang, Nila Waksiati. Iya, ada, ada. Ibu Swastiastu. Nila Waksiati. Wati Wasti. Kita mengarah Nila Waksiati. Waksiati. Hana yata kang ratun siapa dak tasona manis. Nah, nyén ada rajan, I Déwa wé. Ratun I Déwa nyén ada ada. Kesunan nyén nyén. Titiang niki dados panyeroan Ida Déwa Agung Istri, jadi tanding mah. Lho, sekarang mau satu lah. Oh, iya. Sudah diapa, Ci? Sisianira sirang kakuk Diah Cantik Mas mangkana. Mamendar? Tan sing salah dening kula nagara. Sing beling yang kuping tiang ningeh. Ya. Ya. Ngap. Ya. Bos sedang luwung deh. Punapi? Nyak énggal ketemu lawan Yai Mo. Jeg sing apa adané sing terduga niki. Ama kadé digelis. Déwa Kuang Pawesti, pinaka sisian sira sirang. Lamakané nguluk dadi. Ingulun abdian bipraya atemu lawan si Rangkaka. Dia Tangking Mas. Tidak boleh diganggu. Yo. Kamu bakti, mana? Ya, ini jani mapan ada pesan-pesan sponsor, suba idup ané mati mara. Mangkin kayun Palungguh Gusti tadi sapunapi? Cara satuan, cara atur ya iwang jero. Sing dadi koné gugur. Mapan si Rangkaka anglakan dadi di kanan. Hei! Ayo kita morah mangkana. Kita biar di kulon di pelayan lah temu lawan si Rangkaka. Titiang ngriki wang jero. Nih, ngoyong malu nih mara Pak Penyeroan nih, ate nih dong ketemu aja. Yang mara. Kéngkén ini mencenik, Ben. Pirang, Ben, pada hari. Wéh. Sisian silat kanti was berani. Wandian mapunggung begitu. Wandio kang ada di kulon. Bipraya temu lawan si Rangkaka. Jok bani ngadang ke jalan wakil ketemu aja. Ayo, ayo, kenapa makanan? Main, main, main. Nak ubiang. Wéh, wéh, orang mana, mana aja gua nih. Ini seperti apa? Wéh, sing bangé kali. Tang, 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 tang. Ya. Dong, dong. Kéné, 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 wo, kéné, wo. Mara. Kéné, wo, né. Né sing ngemang kali. Ratu Tangting, Tangting Mas. Orin ja mai, wo. Wah. Repot saya ngalih. Pokokné wo da repot, yén wo kuang hibur yang lah gending Susi Sawati. Susi Sawati. Wah. Oh, nyaman. Nyén tiang Tangting Mas tawang. Oh, bos nih. Berarti kan wo, wo pembantu nih. Pembantu nih gini. Dia, yuk. Wéh, orang mulih mati aja ya dirinya. Yang orang mulih. Nih, nih, wo, wo, mulih, mulih. Wah, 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 wah. Ah. Nih, ini dia Tangting Mas. Wah, main-main, wah. Ya, aku ngaku, wah, liu ini lah, gitu, aku ngaku, wah. Tangting Mas, awak aja ada Tangting Mas kéné milu, milu di sini Subando kéné. Awak, awak, aku ngaku ya, no. Coba, coba. Aku percaya sih. Isi, isi. Adi cara dagang. Mana nyipap mai cara dagang és tadi. Sakti ini. Sakti ya. Wong kuat ini. Ada, ada, ngarang. Cara isi tamu réré, ini baru uyut. Tukang laundry itu main bima api, ngaku-ngaku. Tan mauruh yayané. Eh, sing tawang. Déwa. Sira gitu. Ya. Bos si Mamat letak. Kenapa? Matakon malu. Nyén ajak ci ngorta ling duniné. Wah, tukang lodré kan? Jak ngunci nah. Sira nih gitu. Nih, boy, mok. Cemorang, Mbok. Iki kabar, Mbok. Raka. Oh, Mbok Raka. Mbok Raka, né mana dia? Né, kita ngomong, né. Mau bina nang rupa. Né barang stres, ya. Ulian sing maan tongos, ya. Yé, kok lolos. Yang sebenarnya. Ampurang, ampurang, déwa, déwa, Kagantukan panyeroané wiréh, ya sing nawang tekén I Déwa, mula wadin titiang. Nyai Waksiati, né mula adin mémé, Radén Canting Ratu, kema berantem, ngaé nang soda, ngaé wédang, kema-kema ngaé. Ini ngaé mangkat. Waduh, silang kaka. Mangkana juga yaya deki silang kaka. Ampura, ampura, titiang Mbok, kénten di titiang niki, titiang. Kalau titiang nglungsur geng rena sinampura. Titiang. Malih wénten gegaduhan. Mangda waduan-waduan titiang ri kalané tangkil ring ajeng Paduka. Ampura, nggih, kawénten titiang pada kemaka tiga cacauh wau matur ampura. Oh. Déwa Canting Rat, ayo ngujar mangkana. Jauh déwa marang raos sakéto mangko wiréh sing nawang. Do mawe metu salah sami. Nyai, mari, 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 mari. Awak sing Kadang yang unen-unen iki. Eh, kamu deretan. Unen-unen parekan nih. Kadang yang unen-unen. Déwa, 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 Radén Canting Rat, luir kasiratin, amerta kadi rasa petro, gana mayuné, kuat panas dadi des sakateka. Semeh kita dateng, medek lawan sira kakanta. Apa ana kang suwida karya, menawa ana rahan. Lah, wistaryaken lawan sira tapi mas. Wénten ati mriki. Terus napa mawon? Kaya kayang wara wakian sirang kaki. Mangkana juga yata juga luir kasiramin tirta sanjiwani mapan tembia sida atemu lawan sirang kaki. Mapan sangkaning kalintang angen yaya teki. Randon sirang kaka, yata abdian ulun, lamakane sida kumegil ijeng sirang kaka. Kaliwat nyekangen titiang teken Imbok nika mawi titiang mangkin tangkil ring kawéntenan Imbok. Suwé dan kejuara. Lamakane sida agenu wirasa lawan sirang. Pasah kulit gila. Nu mamua kucit ayak anu mapasahang. Iya di nasi jauh ke dalam. Neng nasi jauh di jeroning sétra makejang. Angkal ngidang masih rupa menadi manusa jati. Wénten silsilah dumung. Yukti mah bener. Manut kaya-kaya ngwerti nikang werta. Sekadi orti ye. Ayo mangke. Mapan sangkaning sih asung kerta wara nugraha, sira hyang hyang kamimitan utamanya sira Hyang Durga. matangian sida metu pradnyan, sidi mandi, bilih-bilih mawisésa ri kakanan sirang. Sanggah anu pasuécan Ida Hyang Betari Durga, sida lantas mangkin ané madan mawastu sakti. Paduka Ratu malinggih ka driki, widagda pradnyan inggihan padukuhan Ida Betari Durga. Mula Ida né suéca tekén. Icén panugrahan kawisésan, to né siwi, to né siwi. Suéca Ida Betara Ibu raris mapica panugrahan sing to né suéca kén Ida. Men, men, men. Mangkin. Hana ri kakanan ingulun, Ratu mugil rijeng sirang kaka kaya mangkin. Wénten titiang tangkil ring kawéntenan ibu mangkin. Mapan atian ngulun biprayana angaturaken jagra winugun rijeng sirang kaka. Nah, sing ja lén kal ngaturang petinget, ngaturang pangéling-éling, mangda ngentenin Palungguh Imoh. Apa né kalinget Déwa? Imoh suba inget, apa né kalinget tengah? I mémé nak suba setata inget. Ati pada kaéling. Kadi sadnyan paduka Imoh. Sayuwakti patut nak kemulan patut. Imoh nak maraga pradnyan, Imoh sang maraga luih. Kémaon banget titiang mapinunas majeng ring Imoh. Mapan biasané nak suba marasa, wus pepek yata kandeng kawidnyanan, pepek yata kandeng kawisayan. Yén dados tunah titiang ampun. Ampun nyapu kadi atu. Mapan sang angapakaken gati nikanang tos ding duka. Aja wira yata mangarang. Pang sing awak kaibakengan madan kawisésan. Mapan Durga to nak kebus, Durga to nak panes. Nggih, bénten yén Ratu Betara Lingsir. Pang ten lali disampuné polih wara nugraha genah sané utama, masa lantas sakti, masa lantas wiréh, pang ten lali ring sangkaning wit, ring sangkaning sesana, ngambekang swadarmaning kadurgan. Mapan sang angapakaken tos ning Durga jati. Lamakané sida yata pinaka srana, anyujur yata gati nikanang kamuksan. Bilih-bilih sida angawé kayu yata para kawéntening wata. Nah, pamekas ngalih madan karahayuan. Ngalih sunia, teken tetujoné ngalih rahayu, pang nepuk ané madan moksartem jagadhita. Mapan pinaka Durga, yata tan ada lén, pinaka pamerlina, yata mara wénten ing rah. Yén kabaosan madan Durga nika, né kabaosan sang mapralina. Mangkin ané sandang pralina nika napi? Nah, napi manten? Sad ripu momo angkara nika yén dados tunas titiang nika ané kagesang, nika patut. Sad ripu pang nyidang ka apa pralina pang adi sadata sayi. Lamakané tan pinalikaken kang kulit nika. Mawalik pinaka tos ning Durga angawé anerang-nerang yata mara wénten ing kuat. Suud nyemak kaya kéto, ngematiang anak sing ngelah pelih. Nerang-nerang jana, ngilang-ngilangang manusa ané ada di gumi, masuk kén déwék sakti, masuk kén prasayang Betara, ngangken lantas apa adané kasidian Betara, satmaka Betara Sekala. Samangkana, mugi-mugi sida manut kaya-kayin pamikayun. Béda nyen titiang Ratu Betara gumanti sida manut sajeroning pikayun titiang nak wantah ngentenin imbok. Mangkana luwih geni siniraté minyak kabrahmantian pun sira tadi. Keredian! Pak kuping bener. Tumbén delok kok ben ati. Empat kupingé kadi rasa. ban nipek lén liat ya teka mai. Kilo tu nah ya bompak. Ya. Ingat, ingat. Nyiwi Durga, pang melah ban melaksana, Wirya Durga untuk awak kebus kéto. Mula tawak, tawak, tawak dadi begitu. Kéwala kéné nah. Yén Déwa buat tangkal tutur, awaké malu tuturan, kena liang tuturan. Né nyiwi pun uga Durga makena baliwok. Kénkén né patut, kénkén sing patut. Eh, badido man penudan, dogén anu idong temai idong, no? Kénkén, apa kali-kali? Adi ada krenyeng kéné. Waliwa sang lenga, sonyar sirangkaka. Woi! Maneg, maneg akena rumukun. Ayo, kemerang ya, kemana wonten ing arjana. Mangkin, mangkin, mangkin. Tapi mbok malu. Menawa singsal, yayaning ulun kumatur kaya-kaya mangkana. Mirip ada pelih tiangé matur ring linggih mbok. Wania yaya niki ulun kumatur kaya mangkana ring sirangkaka. Wani tiang matur begitu, kéto. Iya to, tanana lén pinaka. Oh, ngawe kayu, aneng jenangan sirangkaka, ngawe ayu kaneng anyanan sirangkaka. Tetujoné sing dadi lén, mula masa tiang manyama kén mbok, pang sida bareng-bareng ngaé gumi rahayu, di keneh mboké, di keneh tiangé, kéto masih laksanan mbok, laksanan pang pada-pada luung yéné. Dong kadiang pun apan tiang mamalik werang, mamalik berak mati. Adi ja mabating né, bisa pedih mo. Pelih. Dong mengkéné to sing sang angabak akan Durga kaya-kaya sirang. Oné mo ngadé madang nglarang Durga, udah kéné nané nglarang Durga. Oh, ngap. Yén kéné ya udah sing ya saja pelih. Bener artiné cara penatahan para watak panjang ya. Berarti satwané selamané saja. Nah, sica kekayangan, nunas sica kasétra, yén paman panugrahan onyang nah jejak dong né kéné kéné, kéné mau. Siap. Ini kita ke siapa, siapa, Nyai? Panugrahan apa jantungan? Oke, ini kadang minum ya. Ya kan? Oh, ulian beleh penampi to sing manut tekén nyiwi panugrahan Durga kéto. Jani ibu petakon tekén I Déwa. Man pepek pada Déwa nyiwi nglaksanin panugrahan si I Déwa, panugrahan Ida Sang Hyang Basumati. Amongkén petelap pada Déwa. Mai Déwa lakar mitutur ring ibu, telap pada panugrahan Ida Sang Hyang Basumati. Disubat telap pada. Aduh, sugra titiang. Niki ampun nyinayang, cenané duweg, cenané kaku. Yo. Balik titiang nglungsur ke rena pangampura. Boya titiang nasikin segara, nanging paduka mok sané sampun matangi, ngawikaning ring sejeroning ajana. Kaya kayang panugrahan sira Hyang Siwa. Sané kasiwi antuk titiang. Bener? Sangkaning sida nyiwi panugrahan Hyang Siwa, matangi sida yaya teki sirang tantengrat. Wah, nungalakan jatuh dadi di kanang jenana, angrikas punang dasaksara, matangian matemak ongkara ngadah keteker ongkara susah. Lamakane sida jatuh matemakan ongkara. Kéto. Ongkara geni merta iti pinaka sana tegap ulun angawe ayu kane. Makejang pelajar dari do, do tujuané jaga ada pangarahayu kata. Bangsa Gus Dongane milah-milah melajah ngantek pangkat S1, S2 ngantek di S21, kewala di Désa Pakraman meno sing bisa. Rugi peplajahan. Yadiapin belogan bena buin kebiasan di désa Pakraman bena bisa. Wah, peplajahané di désa Pakraman bagus sing akuat. Nyén ngraosang bena ini. Aja. Seluk kebasané ini kedang tukut kin. Das yasen bedeh basané. Jeneng nyawa ciri. Yén mula mok kal ngaé kasukertan, pitung ngudiang di tengahing sétra mayasa. Iya. Kemudian sing di désa Pakraman ditu melinggih. Ajin kramaé tiwah ka ngaguron-guron. Héi. Tanting Ratna. Yan mingkéné, yén to kéné mula saja. Sing jelaka mapitutur yén teka mai. Mula dot bakal nawang isin. Sujatiné panugrahané ciwi mémé. Héi. Tanting Ratna makan. Tolih kakana mangkin. Ngicén madan sakti di guminé. Oke, oke. Yén sing ada pradana, sing madan sakti di gumi. Murtiné sing nyidang murti yén sing ada sakti. Sakti nawang pradana. Oh, ada salah penampil. Gedéngan kesaktian dah. Akhir, Bel. Ya. Ya. Yén nak cara jani melajah mula kéné. Kéwala yén sat, mara ka di batas sakti, ulian klangen kapining saktinya, engsap ada ya kané madan sidi. Engsap ya ngalih kané madan sidi. Kéwala di subahan sakti nyidang ngalih sidi, ulian klangen ngoyong di tongos ané sidi, engsap ya duur sidi ada ané madan suci. Oh, duur sidi ada madan suci nih, kan? Yén suba telep, yén sakti, sakti tejo. Yén suba nyidang nglarang ané madan suci, sakti kebuka. Yén ba nyidang nglarang ané madan suci, sidi kejang. Oh, mara neked di sakti suba nyentik tangan. Nu ada bin dua undang, sidi kelawan. Ngeliun-ngeliun. Mabener nak ngorang sakti né lawan mara neked di pasar. Ulian nyapa kadi aku. Nang ngorang lantas sidi mara bisa di bibih. Mara batas gedé satua. Satua, yén suba saja suci, pang di pabahné moyo sing nyidang nyatuang kanti. Yén saja nyatuang suci, yén saja nyatuang ning, pang kanti sing nyidang nyatuang warna, kénkén warna suci, kénkén warna ning. Héh, héh. Tanting mas sing nyedakar halu tekén madan warna suci, warna sidi, saktiné. Kéwala mangkin dah. Tolih kakana, yén mula saja, apa sakti, apa sidi, apa suci, nguasa di guminé. Wah, nak sigug ini lu. Nak sigug murid sing bisa. Iya, dia mau pukul silaku. Gede. Cek beng. Cek bedug siluk. Apa? Sing perlu nutur itu. Ulian ba marasa sakti, nyapa kadi aku sirah kena. Kadiang punapa arep cerang aku. Misadia yaya teki cerang kadiang. Nantang payu, yan makanya. Oleh kakana tonton, mangkin kesaktian pun sira, ini Tanting Mas, kadi apa karo tete, yan tan geseng sida matemahayu. Nidon ayiwi maka padugan. Nak jani nolak kesaktiané, nak. Iya. Kesaktian. Lok, sigelo bicara kena ya tukang kewisayan. Iya, iya, ringin sirah, anjing lah. Konsil ya. Tonton akan dia. Mutu ya di kanan duduk. Iya. Linggih, sami linggih, linggih. Wadian kalulu pemutian sirataku. Eh, tanding. Tanding rat. Ah, tanding rat. Mengkéné katinikanan kawisayan sira tanding rat. Mirip kéné kawisayan madan tanding rat. Maka anjiwi katinikanan panugrahan sira Hyang Hyang Durga mengkéné yata kawisayan sira ni tanding rat. Pang tawang wakénané ané madan nyiwi panugrahan ané madan Betari Durga, angkala kéné di penadi ngidang. Yan tan burungan basmi buta kalangan tenatang mikede. Hei! Apa, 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 apa? Wantian bangga kita. Mara bagas nyidang mamudi. Saya kayang pamutian sira Hyang Durga. Ayo kita bangga rebukuna. Yadiastun karoro karo ya tukang pamutian. Iya, iya, teki sirang tanteng rat. Wah, curing tapak datang muna kena hati. Apa? Iya, iya, teki. Pinaka cina gati di kanan santri putu wus ngomong. Sing adolin, kéné goban moké. 1000 kana mudi gawat moké. Yayan 1000, yayan sa ada tai kali mudi. Dok kapan sira kakut, sida anyujur ya dok gati di kanan moksa. Yén dong dikat anggo saliran moké. Édan kangidang ané madan nyujur moksa wé. Nirgawe, nirgawe, ngida anyibi panugrahan. Sing ada gunané déwa, anu lemah itu Betari Durga. Ayo kayang, waktu wakian kulun. Durga pinaka pirantining Sang Abinaka angseng yata wénten ing buana. Durga ngana pinaka api, cara atur titiang. Amun sarana pangidang molbor gumi. Cok. Wantian para maju, kita lawan sira rama yang mau. Yan tan ngurungan basmi buta kesang. Tulah. Wani-wani ngaji anak jelih jadi si wong mati. Pang sing liu né tanteng rat nyaku. Jadi kira. Mapan kita wus mamuti mata makan duka. Mapan kula juga oleh panugrahan sira Hyang Siwa. Mangkin wus panumayu wus kalah. Lah enak pada temu ngakena. Wah, kadiang paduka. Uri wawus kalah nyata, permata lawan sira rama ibu. Ikatiang punapa kita baik kepangkat layu. Prajurit! Menawa angleres. Lan dini kata-kata wanayasa. Anget kondri para bawang sira mira. Yata matemakan ikanang. Durga luir kaya mati. Maka nyiwi. Dadi kanang kawisayan sira ya. Dumugi ikanan mesah bersami. Rat. Yén rat sira kena lawan sisian. Iwan mangkana anak jero wecanan. Iwayu teki sira waksiati. Beparaya maka takani anak satu persatu. Mangkin mangkin. Loh enak pada manusia. Loh tanang satu. Iwatan pertama. Kiwa teneng wa kiwa teneng wa kiwa. Tuan mundur setapak sira sisiati. Lewat. Ingat pada semua. Sing Wani lumirat. Kéné kéwan mesti. Kena ngucil sétan kapan wé. Muang léak sedaya semua silih wajib. Wani, wani. Yan anu. Wong. Omolah becalat, omolah sejati tangan. Lan manut dening manut manut tangan. Benar begitu perkataan. Papan Yaya Tinggi, Sira Hyang Hyang Betari. Oleh itu kamu berangkat. Yan tan mangkana. Dah, wasi itu. Anu, awasan, aman, Inggih, semeton titiang mapamit dumun, suksma rahayu sareng sami. Tan kénak-kénak sareng sami kénak-kénak, rahayu, rahayu, titiang mapamit.